ndabaramukije mwese ni Nathalie muvugana kuri muri aka kanya Nathalie Nyamoya nkaba ndi kumwe na Olivier Hakizimana. Tumaze iminsi ko turatanga amanseignement canke ibiganiro nuko no vyita kuvyerekeye ibintu vyo mu rugo cyane ibintu by'amatampa hamwe n'ivyo tumaze iminsi tuko turavugana. Rero n'ukuri nashaka kubashimira cyane gose bimwe bivuye ku mutima ko abantu benshi bamaze iminsi batwandikira baturemesha banadushingira intahe ikintu kituremesha bene data kandi gatuma twihosursa mu byo batubwira no mu bibazo batubaza. Tuza kwandanyiriza umunsi kuri ya enseignement ivuga ku ma combinaison n'umunsi tuza kuvuga combinaison y'abasanga n'abaflegmatique. Hamarika imbere yuko tubandanya nashaka kubahereza Olivier Hakizimana nawe abaramutse. Imana ishimwe cyane mwaramutse abandi nabo mwiriwe nizere ko meze neza. Nongeye gutegwa iteka ryo gusangira namwe iri jambo nkuko Nathalie heje kubibabwira nanje nongeye kubashimira. Hari abantu rero batandukanye baturungikira amatemonyage yabo, hari abatwemerera yuko tuzisangira nabo ariko hari nabo tutarinda tubaza kuko twumva yuko ari ibintu biba vyerekeye ubuzima bwabo kandi vyangajamwo abo bubakanye. Usanga atari vyiza yuko kumbure umuntu ashobora kuvyararaza ngo abantu bose babimenye, ariko abari bo bose batwandikira arabadutera intege arabadusengera. Imana ibahezagire. Anagomba gusoma intahe imbere yuko tubandanya ngo tuvuge kuri izo combinaison Nathalie yaraje kubabwira. Hari umuntu yatwandikiye ati mwaramutse Nathalie, mwaramutse Olivier, ati Imana ibahezagire kandi ikomeze kubakoresha guhishura akaranga ka buri muntu kugira umwe wese ashobore kwitahura, kwiyakira, gutahura uwo bubatse no kumenya icyo umuntu yokora kugira ibintu bigende neza ku neza ya twese. Ati nukuri jewe uyu muntu yari karashinga intahe nukuri nagumye numva umenga ni jewe ariko arasoma ivyanje. Ati nukuri jewe kwitahura ntibihora bikunda kungora kuko ndikunda. Niyo nibomye biranyorohera kwishishitira cyangwa kwikosora, ariko vyantwaye igihe kirekire kugira ntahure umugore wanje kuko ntidufise temperament zimwe kandi Imana ishimwe. Jewe ndisange urumva ni temperament iri très dominant. Umugore nawe ngize analize yanje mbona umenga ni melancholique, ariko nkurikiza inyigisho hari aho nsanga umenga ni bice 50% melancholique ibindi cholerique. Muri iyo couple yanje rero ati vyadutwaye umwanya tumaze imyaka myinshi tubatse. Icyo nshimira Imana natahuye kare cyane nuko ari jewe mfise vyinshi mpindura muri caractère. Nibuka ko mu gihe twashobora kugenda nko mu manza maradresse zanje zatuma tugenda turashwana mu gutaha muhira, ambwira amakosa, amajambo, inyifato vyandanze, ambwira ko vyamutukishije. Nahavuye menyera n'ubu kenshi harahanyibutsa imbere yo kuva mu rugo ati wibuke kukuze kubaruta, wirinde gutera za blague zawe ziri nira. Wibuke ndamwumva wibuke yuko bajya badakijijwe, ati ugerageze kwama imbuto. Wibuke ko jewe tutazinanye nabo rero ntuze kumpatira kuja kubaganiriza n'ibindi. Ivyo rero nagiye ndabikorera ko kugeza aho nasanze ingorane nyinshi zari wanje kabisa. Umugore wanje ariyubaha cyane, yatumye urugo rwanje rugera ku rugero rushimishije kuko ahari. Ibi biganiro rero vyatumye mbona neza uko ameze nuko nanje meze, kuko mbere hari n'ivyo ni hamwe amahoro hibaza nti ko jewe nemeye guhinduka kumbure nawe bizotuma aca hinduka. Kandi aya matemperament general narayize mu ishuri ariko ndayiga nka science. Ubu niho ndiko ndayumva neza kuko nirabirako. Ikindi natahuye nuko muri couple le conjoint te fait découvrir qui tu es réellement. Hari ikintu cyangora gutahura mpuye n'umuntu nkamushuhira cyane, ntuyu nikuze wa kuzine wa mon camarade de classe mu mwaka kanaka, nkamumupresente maze akamuha akamuha ukuboko ariko ubona go nanyu nkumva ndamaramaye. Hanyuma agiye umugore akansigara ko ngwewesha ngo wakuze
ngo bujyana hiyo mishuho yawe ariko wabonye ukuntu wamuramukije yemwe nawe ati ndamaze rero ugomba ngire gute cyangwa tugiye mu manza ntamubwira ntitujye kuramutsa bariya cyangwa bariya akanga kuva hasi cyangwa ngo ujya mugore nabonye asuzugurana nimba muzinanye naba ari we aza kuturamutsa nterega bashobora kuba batatubonye donko ari abo bantu nagomba ko turamutsa nabo akavuga ati jesi nkunda rero kwisemba abantu hari igihe ushobora gusanga mu rubanza jena aramukije nk'abantu bashika 300 nawe atabantu 50 hari aho mbawuburije na tararika aravuga ati amen arabitahura kabisa aramutahura akavuga ngo yapado necessite urumva ati hari aho mbawuburije yo kubazana ntingo mbereke madamu narabikoze cyane izi nyigisho rero ziramfasha cyane gutahura more puze nkunda cyane merci beaucoup musa n'abampa mode d'emploi ikibazo gikomeye nkunze kugira mvukana n'abakobwa benshi hari ukuntu namenyereye abakobwa bidasanzwe ku buryo namasanga mu comportement inteye ingorane iyo ndi kumwe na madamu ngahura n'umuntu tumenyeranye turamukanye nk'abantu basanganywe cyane uhereye n'ukuntu ugenda isanga kandi ariko uwo muntu yaranze kera tugasubira muri ivyo vya kera tukavugana amakuru n'ayo bantu bakera salame maraleze ku mugoroba hari aho ndinda kumusobanurira uko byari bimeze canke uwo duhuye anyeretse umugabo nkabona umugabo wibarakanye numva merewe nabi nyene nkabura ikiribire rero iyi mode d'emploi cyangwa ivyo muri ko baratwigisha birafasha gukosora caractère kuko ntegerezwa kuba muri societe ntegerezwa kubana n'abandi ni kenshi nisanga nk'umugore wa kanaka ashobora kuba yibajije yuko nashatse kumudaraga hari aho ndabibona buno nyene kandi c'est très délicat kuko sishobora kumubwira ntiherega ntiwibwire ko ndiko ndakudaraga ucubona atagiye kungendera kure imana rero ibahezagire ku gikorwa muri ko murakora mudufasha kwitahura imana ishimwe amen nukuri imana ibahezagire cyane nagomba kubabwira hari abantu bafite intahe zigomba kumera ukunye hariyo uwundi musanga niwe yanyandikiye babe yatugiriye audio ariko aravuga bene data vous pouvez pas vous imaginer igihe navuga ibintu by'ishati ariko nagarutse nibwira nti abantu bazovuga bati Olivier ntakomeye ariko nagomba kubabwira ngo ndamaze kuronka mu badamu bameze uko ndamaze kuronka mu bagabo bameze uko kandi bose banshimira bati warakoze kuvuga ishati kuko byatuhaye kuruhuka twahora twibaza ko turi abantu bari bizarre rero n'uyu muntu yadushingiye intahe nuko nawe yirokonesheje muri temperama zacu mu nyuma najya aramubwira audio nturanteye intege kuko ibi byose wadekirivye nanje nikomeze nanatarabishingira intahe rero umuntu agenda ariga kandi Bibiliya iravuga ngo icuma gikarisha ikindi bene data tubakeneye ko mudukeneye twese turakeneraniye twese turaterana intege ntimwibaze rero ko amajambo mutwandikira cyangwa intahe muduha ko ari ibintu bisanzwe ari ibintu ducishako no ni ibintu bifite agaciro kadasanzwe ni ibintu bidasanzwe reka rero tujye kuri iyo kombinezo hinga mpamvu atari gato yica avuga nashaka gushimira cyane rwose uyu muntu yatwandikiye mesaje kubera nibaza ko tuzoronka umwanya wo kubivuga muri kombinezo y'abasanga n'abamelankolike kuko uno musoza kuvuga abasanga y'abafigmatike icyo kintu yavuze ku cerekeye kugurukira abantu cyane nanjye narakibona kuri Olivier hama nashaka kubabwira yuko umuntu w'umumelankolike yaba umugabo yaba umugore afise umugabo cyangwa umugore w'umusanga ikintu cyangwa imbere gishobora kumutera ubwoba ningene yifata ningene yigurura jewe ntaba benshi iminsi ya mbere ndavuga nti Olivier none akunda abantu bose none abagera kugenzi bose bakobwa n'abasheri biwe n'aba ex biwe kuko utangagira uko cuja muri ya sécurité ukacugira iki ukaja même dans la jalousie parce que tu ne sais pas ntuzi kuko umumelankolike ntiyexprima gutyo yexprime ko rimwe gusa bisigura ko amapenze bayasheshe ibintu bidashoboka rero nashaka kubaremesha vraiment yuko izi narayumvirije ndatwenga ndavuga nti monde yo mugore ndamwumva ndamuta
gutahura kuko ndazi ko twaraduharira nawe ibyo none ndi oblige kuramutsa abantu bose ese hari itegeko ryereka yuko naheze kubaramutsa bose kuko sico kibacanzanye rero Imana ishimwe cyane ku ntahe zanyu ntimuze muhagarike ntimuze mwibaze ngo ni mwenyene hari igihe umuntu anatinya no kuvuga ukuri kumbe nuko kubohora ugasanga kurambohoye rero n'umunsi nashaka rero tubandanye kuri yikombiza turavuga naho tuyitanguye dutevye gato yitwa abasanga n'abaflegmatique mwibuke ko abasanga n'abantu biyugurukiye cyane ku bantu n'abantu bari très ouverts aux autres n'abantu bari extravertis bashwashwanutse bari communicatif bagira abagenzi rapidement facilement hama umuflegmatique nawe n'umunyamahoro n'umuntu atuje n'umuntu yamashaka yuko ibintu byose babituje umuntu yiyumvira gose n'umuntu introverti ibintu byose abifise mwindana ko c'est quelqu'un de très intelligent du moins ari dans les sciences akunda ibintu bihanitse mugabo batigera bishira habona azi kumviriza kenshi rero iyo couple ni couple y'abanyamahoro en général quand tout va bien sûr n'abantu bugurukiye abandi c'est-à-dire n'abantu bazokwitaho abandi cyane umusanga azokwega umuflegmatique mu migenderanire kuko urumva ari washwashwanutse ubundi nawe kumuha amahoro yego azomukurikira ariko n'abantu badafite vraiment des ambitions personnelles s'abantu bavuga ati yewe urumva dusoma projet bitangaza oya bo projet y'umuflegmatique no gutuza mu ibintu byoroshe ni mu bihinduza ibintu byinshi alors ko umusanga projet ziwe n'ukuri y'abantu donc nta kintu wovuga ngo cubatse gikomeye kirashe comme des entreprises des projets personnels bajamwo cyane oya basa nk'abaja bakwegwa mu bandi sinzi ico rivyo kongerezako aha biranyorera cyane kuko mba nurika arivuga iyo ari umusange novuga karagiteri yiwe itarahinduka itaraba forge ngo ihindurwe n'ijambo ry'Imana na mpwemu yera ihindurwe n'ubuzima yaciyemwo usanga n'umusange novuga mu buryo cyangwa mu bintu bimuranga n'umuntu akunda kuocupa espace donc ni ukuvuga ashitse ahantu mu nzu agomba kwatira attention kuri we ahantu hose ashika umusange ari abantu ibihumbi ari abantu amajana ari abantu 10 umusange bataha bamumenye n'umuntu avugira hejuru n'umuntu atera inkuru n'umuntu agomba ko abantu batwenga n'umuntu yabafisa kandi asohora n'umuntu yatira attention facilement kuri we rero umuflegmatique nawe n'umuntu atagomba kwatira attention kuri we skife yuko kenshi relation yabo ishobora kuba hyper positive kubera abo bantu umwe agomba kugaragara undi ntagomba kugaragara ni ukuvuga umwe amuha ikibanza cyose cyo kugira agaragare cyo kugira abe alpha na omega cyo kugira yumve ko ari we yemewe ko ari we yakunze ko ari we aboneka donc mu byerekeranye na ego nta danger arepresenta nta danger umuflegmatique arepresenta ku musange donc skife yuko amuha amahoro ikindi nacyo cyiza ni uko kenshi umusange n'umuntu akunda kuvuga nk'uko beje kuvuga umuflegmatique nawe n'umuntu akunda kumviriza rero skife yuko kenshi umuflegmatique aba atomboye kuko aba aronse umuntu atazomupuza kuvuga umusange nawe aba atomboye kuko aba aronse umuntu ari admirative amwumviriza donc skife yuko kenshi iyo bagiye hamwe kuri ayo mapoint usanga ari ikintu kiri positive kandi yumva yuko kimuhezagiye hama rero ivyo bintu novuga ayo matempera agiye hamwe niba abantu d'amble uvuga uti aba bantu babanye neza kuko sans histoire donc babanye neza kubera iki kuko ikintu kimotiva umusange ni uguhimbara uwundi urumva kenshi rero uzosanga agerageza ku buryo ashobora gukontanta ashobora guhimbara uwo muflegmatique rero wewe nta na byinshi abugoza urumva umuflegmatique bishobotse agashobora kuba no muri kw'inzu iyo espace iramukwiye si umuntu agomba kwiyagura rwose si umuntu agomba gushika bituma kenshi umuflegmatique novuga nta bintu byinshi asaba ntagorana urumva rero umusange wewe yo aca yumva amerewe neza kuko umuflegmatique ntakeneye byinshi kugira yumve yuko ashoboye kuba kontante aba kontante plutôt n'ibintu biciriritse ibintu bisanzwe rero umusange nawe ko makunda kwepata umusange ko ari umu acteur umusange ko ari umuntu uvuga ama spectacle
abaguye ahashashe sinzi ikindi natari yo kongerako yego vraiment nk'uko Olivier biheje kubivuga bivanye n'ayo matamperama yabo basa nk'aboroshe ku bana vraiment n'abantu batazotera induru si abantu bazokwerura sivyo si abantu bazotukana mu bantu si abantu bazoshwana ntibaronka vraiment beaucoup d'occasion yo gupfa ikintu kubera iki kuko umwe n'umunyamahoro undi nawe yamarondera iciza ku wundi ati je birankwiriye ko nabishoboye donc si abantu bazoronka des motifs yo gushwana nk'abakorerike nk'umukorerike bari kumwe n'umumelankolike par exemple donc umusanga n'umuflegmatique n'abantu boroshe ku bana vy'ukuri rero kandi n'abantu donc baca bashobora gusabana imbabazi très rapidement bisigura ko ingorane ziva mu nzira kare du moins bien sûr iyo umutima Imana imaze gukora ku mutima w'umuntu kubera ikindi naco gishobora gushika nuko umusanga ashobora kugira des fois de la difficulté ingorane zo gutahura ico uwo muflegmatique babana afise ibwina mais dufate yuko azi kwiexprima ashoboye kwiexprima umuflegmatique généralement n'abantu basabana imbabazi rapidement kubera iki umwe ashaka amahoro undi nawe ashaka kunezereza uwundi donc ils ne sont pas tournés vers eux-mêmes s'abantu bari égoïste vraiment n'abantu beza rero n'utuntu bafise hamwe biraborohera kudutanga baraborohera du moins cyane n'umusanga et en général umugabo w'umusanga ufise peut-être na autorité ufise uhora udesida umuntu yafise adesida mu rugo n'abantu ashobora gutanga ni couple ishobora gutanga des fois même ishobora gutanga Alexe c'est ça le piège ishobora kujamwo ni ishobora kugira gutanga Alexe donc n'abantu vraiment en général abandi bababona neza kandi nabo n'indani nta ntambara komutera baba bafise kuri icyo kintu natari avuze cya pardon muri couple novuga base y'urugo ni ugusabana imbabazi kuko ariko arabivuga hariyo image ngize y'urugo kurubona nk'igitabo ni igitabo umuntu agenda dekuvura amashapitire mashasha akabandanya yavanse mugabe iyo abantu badasabana imbabazi usanga muja kuri page 20 mugabe ugasanga mugarutse kuri 2 mugarutse kuri 3 urumva le temps d'avance usanga muri ko muracegwa aba rero kenshi ko mu biborohera gusaba imbabazi cyane cyane nko kumusanga uca usanga novuga birabafasha kugira ngo bavanse ntibame bagaruka inyuma mu tungonongono urumva aho rero cyane cyane ku muflegmatique nawe koma n'umuntu ari introverti aribikamwo umusanga aramufasha kenshi kugira ngo asokorore kugira ngo asohore ashobore kugaragaza ibimurimo donc arashobora kumwantrena facilement agashobora kwiexprima ikindi naco turabonye yuko abaflegmatique n'abantu sinovuga yuko bari avoir de parole ariko kubatuma kuvuga birabaruhisha rero kenshi amakouple aho usanga ari umusange n'umuflegmatique usanga umuflegmatique yamenyereye kuvuga kuko ahantu bajana kenshi umugabo aba yavuze yagize iki nivyo biramuryohera kumva ko umugabo avuga ariko bimushira muri mood mu buryo bumwe cyangwa ubundi kuko abo bariko baraganira hari igihe baba bazi ibibazo bikaca bituma umuflegmatique nawe aza aravuga yiexprima buhoro hama ikindi naco uko ari babiri turabona yuko n'abantu bashobora kucreya amamitiye facilement donc umuflegmatique rero ari plus fidèle kurusha umusange umengana umugenzi w'abantu 500 ariko novuga ubundi aramwubakira iyo fidelite iyo constance bikaba ibintu biteba bikaba ibintu by'umwanya ntibibe ibintu biri superficiel donc aramufasha akazana mu rugo icyo kintu cya profondeur donc usanga kenshi umusange yari superficiel hama ikindi nacyo novuga kuri kote positif muri iyo yindi tuzobabwira no kote negatif nuko usanga kenshi umusange arashobora kuba distrait n'umuntu ari mu maproje twarabivuze 1,100 ni ukuvuga uyu munsi bariko baravuga abana bariko bicwa n'inzara yo bene data ni ukuri uwo mugambi aca yicara akabandika aca yumva yuko nigiko umuntu yokora nibiko umuntu yokwandika nibande yomobiriza kugira abo bana dushobore kubaronkera ivyo kurya hama mu nyuma yumvise ikindi kibazo c'ibiti biriko birahona mu kibira yumva yomobiriza abantu donc n'umuntu yumva amakoze yose sero ko bayamubwiye
biramushusha ariko umuflegimatike arashobora kumufasha gupoza arashobora kumufasha kuba muri icyo kintu akaba tampere akinjira ahantu aho aba fokasi akinjira ibwina akiga kuba ku kintu kimwe akagishyitsa sinzi icyo natali yohereza ko arashima n'imana neza ko muri rusange twabivuze rema seta couple iyo bihagazemo neza imana ibagenda rero ni ukuri nk'uko ibyo bisabye hinge tusenge kandi dusengere ingo zose ampatikeye n'abo turiko turavuga data wo mu ijuru ndagushimira cyane ku buntu bwawe budasanzwe ndagushimira yuko ikintu cyose ushyira hamwe ugishyira hamwe pour un but précis niyaba umusanga umuntu afite caractère sanga n'uwo ufite caractère phlegmatique wabashize hamwe imana hari icyo wababitsemo hari icyo ufise ushaka kubashikanako ndakwinginze imana aho umusanga ari ntaza asuzugura ikiri mu phlegmatique hama mana aho phlegmatique ari ntaza asuzugure mane la passion canke ikintu cyose wasize mu musanga pe ndakwingize mana utwigishe twese utwugurura amaso twige kubona ubutunzi wabitse mu bandi kuko après tout data ni ton image muri mwene data ndabigusabye mana ugura amaso yacu twige kwakira ikivuye iwawe kugira ntitwimpoze ico twifuza que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel tubigusabye mu izina rya Yesu Kristo amen.